7 or mas 59, ya caba birando 8 or di mainta, un dushi dia. Nos ta cuminsa lokaal landexamen, staatsexamen 2023-2024 a habri pa inscripcion. Preparacion a cuminsa. Keda lokaal, Departamento di Belasting ta informa cu e prome mitad di aña 2023 ya a registra un 3.425 pagador di belasting nobo cu no tabata paga prome. 3.495 contribuyente nobo den e prome mitad di aña y ta anticipa cu e BBO na frontera lo registra mas belasting cu antes no tabata paga belasting. Keda lokaal, presidente di Parlamento di Aruba ta bisa cu Aruba ta wardando contesta di Hulanda ariba e preguntanan haci tocante e RAF, pero Hulanda no ta contestando. Djabierna awo e eliminatorio pa Mundial ta cuminsa. Aki Argentina ta topa cu e seleccion di Argentina ta topa cu e seleccion di Ecuador den e estadio mas monumental na Buenos Aires, Argentina. Messi ya caba a aterisa na su pais. Mientras tanto na Merca Selena Gomez, e cantante, ta manda un mensahe pa Lionel Messi riba social media bisando Messi, I love you. Kedando den deporte, futbol, djabierna, um, djabierna awo e seleccion di Venezuela lo topa contra e seleccion di Colombia den Estadio Metropolitano na Barranquilla, Colombia. Esaki ta un tremendo wega. Esaki tambe ta pa eliminatorio pa Mundial. Yes. Nos ta bai Merca na unda nos ta wak cu e lider di Proud Boys na Merca a haya e sentencia di mas halto den corte, 22 aña a cay riba Enrique Tairo, 39 aña di edad e guy aki. Parece cu el a dirigi e, ya, e kico bo por yama un golpe di estado, si bo bisa, of intento di golpe di estado, e rebelion anto cu a tuma lugar riba Capitolio. El a bisa cu e tabata robes y el a kere cu e eleccion a wordo berdad horta y tabata total, of ta totalmente arepenti di su actonan. Extraño ta cu Tairo no tabata presente na e Capitolio e momento ey, sino e tabata e dia ey na Baltimore. Ya, el a bay si despues cu nan a strobe di drenta den e area ey. Pero bon, tur informacion cu a sali for den corte ta indica cu el a dirigi varios hende pa bay haci e entrega of e pa e hendenan bai drenta e edificionan di gobierno ilegalmente na Merca. Tairo ta bisa cu el a wordo mislead pa e media news sitenan cu tabata trece noticia p'e di e forma ey pa crea su conclusion. El a wordo mislead. I'm telling you, aki cu tur ta pasa ora bo tin hendenan den media cu no tin bon intencion. Tin biaha, no, e nivelnan cu nan ta bay. Nan sa shon ki nan ta hasi. E hòmber ta bisa e tabata sinti rechtvaardig e momento ei, dus e lo appeal. En todo caso ta señalen di e tempo ki wak. Demograficamente Merca ta den un edge pa un cambio grandi cu e issuenan aki. Esaki lo por ta un shape up cu por habri caminda pa cuminsa purifica e pais. Manera ta consi Estados Unidos ta un pais multicultural y den historia di Merca mas biaha esaki a yega tuma lugar cu despues. Dus hechonan grandi ku ta tuma lugá i despues ta bin un purifikashon atrobe. Anke mester agregá tòg ku e kasonan aki di Kapitolio ta no a kaba pasobra ainda falta e big fish mes. Pero tambe mester agregá ku e pais aki a kai manera den un trend di no ta konfiando demokrasia tampoko mirando ku Trump ainda tin mayoria di sosten mientras su kaso ainda mes no a bin dilanti. Mi ta bai Inglatera, e tópiko na Inglatera awe ta Concrete Crisis. Concrete Crisis. Sí, esaki ta tópiko nos a bin kuné siman pasá di e skolnan afgekeurd, 165 skol parse betonnan ku ta bira bieu i por kai den otro poniendo skolnan trese peliger pa e muchanan. Bon, vakansia ke a bin pasa dikon nan traha riba dje. Bueno, Concrete Crisis se yama, nan ta den esei, e por hasta benta gobièrnu abou, e ta serio. Bueno, ta criticando e premier Sunak pasobra e ultimo añanan e tabata tin decision, e tabata tin e decisionnan pa laga drecha scolnan ey. E premier ta bisando cu esey a, dus no ta berdad cu loke nan ta bisa riba dje, cu el a traha riba dje. En todo caso tin un problema cu ta bezig ta shape actualmente e gobierno por cuminsa tambalea door di esaki. Nos ta keda na Britain, na Inglatera, gobierno di Inglatera ta haciendo of ta poniendo Wagner Group awor riba lista nacional di terror. Tin un propuesta riba mesa, segun BBC awe nan ta konsiderá e Wagner Group un grupo agresivo, ekstremo i destruktivo. I ku um, uh, ta un, un verleng militar di Vladimir Putin. Dus, anyway, si Wagner drenta lista di grupo antiterror, e ta bira kastigabel si bo ke sostené nan ori. Parlamento Britániko tin ku vota ainda e propuesta aki. Na Fransia i Ukraina kaba Wagner ya kaba ta den lista di terror groups. Met back lokal. Minister Ursel Arends ta bisa ku no tin ningun akuerdo ku kompania di kriadero di piská. Mi bai back China. Na China, a sa kiko a pasa? A arestá tres chines en konekshon ku e muraya famoso grandi di China ei. Esaki ta debí ku hende aki a wòrdu, òf ta wòrdu akusá di traha un buraku den e muraya di China. Inkreibel. Nan ta bisa pa pasa ku outo. Dus un buraku pa pasa ku outo. Well, bo mes drama, eskandalo. E guy aki a bisa ku ta pa nan bai kas mas lihé trabou. Well, the price is high. Nan por basta aña i dékada di kastigu pa esaki. E muraya aki ta kai bou di Global Heritage. Outoridatnan chines ta furioso ku a kibra muraya pa just pasa un kaminda. Parse muraya aki ta asina remarkabel tambe ku bo por wak space, so to say. I mi tin aki tambe na final ku notisia klimátiko. Esaki ta un, ja, un tiki drama di señor laga nos check check drama news señor. Na Panamá tin un isla ku ta bayendo bou awa, dus bou di nivel di laman, e ta yama Cartisudo Bicto. Cartisudo Cartisudo Bucto. Bueno, e ta un archipiélago island, tin basta hende ta biba dje, pero el a kuminsá wòrdu tapá ku awa. Ya hende ta kana den awa kaba, dus rònt di isla no por hasi muchu kos mas na subi vários biaha kaba, pero e hende tin ku prepará pa kuminsá bandoná e isla, esei ta next. Basta hende toch ta biba riba, asta skol tin mucha nan bai. E nivel di laman ta asina haltu ku nan no por sigui biba mas einan. Imaginá. Laman ta subi. Mi ta terminá e news section aki ku e pregunta aki pa nos koleganan. Di